Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'édito avec Oumar Sadiou Diallo. Gila hitaande 1993, ɲande 22 maarasi kala, ko ɲallal adunayankowal fii ndiyan. Nde fii ngal ɲallal no wowlee weltoree e ɗeya leyɗe, enen ka men, hay jooni fii ndiyan no wullee, wa kaŋŋe hiɗan ɗaɓɓiree. Wo ko en château d'eau de l'Afrique de l'Ouest, wo ko en ɓulli canɗi. Ka men ko yaaruɗaa wo ko caangol, kono moggo en maayii ɗonka. Ko Lagine yi'ataa pompiiji, tawata heɓii duuɓi 20, ndiyan sintaali e majji. Maa yi'aa diyeele yaltayɗe ka pompiiji ɗen, a wi'ay jinjan maa jaɓɓe. Hara ɗan tekki bit, niɓɓiti pitik. Naa ndiyan woodi ko yonata, yeru heɓotooɗan ɗan kadi laaɓaa. Yimɓe no yara tun diye, ka ɗan iwri, e no ɗan wonaa ɲawndireede, goɗɗo anndaa. Ko ɗun waɗi, a yi'ay tun hiɗen yana maaya, maa nawna waaloo, hara goɗɗo anndaa ka iwri. Ko ɗoo yi'ataa yimɓe no bonna ɗoyngol mun fii habbagol ndiyan e pompi. Ɗan ara, tawata ɗan sinte woni. Maa wona lewru, hara goɗɗo yi'aali sintere ndiyan ka pompi. Ɓee ka SEG, nde ɓe waɗi communiqué woo, ko innugol yimɓe, ko panne ɓe heɓi, maa no waɗiri nii wattiri nii. Ɓe yoɓina yimɓe factureji, ɓe inna carburant alaa. Yeru carburant wonɗo arde on, ko Alla tun e maɓɓe anndi ko honno ɓe woni gollitirde mo. Enen ka yurnorɗaa woo, a taway sama kala wingil no ɓuri soobe on. Si tawii winndiiɓe ka SEG ɓen, wonɓe e yoɓude e maɓɓe ɓen, hino fanɗi ɓuri ɓe alaa yoɓude ɓen, hiɓe haani wattande yila e ɗun ɗon, hara ɓe sonjaali jamaa on fow fii seeɗaaɓe. Maa si tawii ko wonaa yoɓeede kon hino fanɗi, yo ɓe ɓeydu coggu on, kono yo ɓe adda yimɓe ɓen ndiyan ɗan. Ko ka men ɗoo yi'ataa paykoy hino dawnee subaka ɗaɓɓoygol ndiyan, pepo bidonji ɲallal ngal fow. Woɓɓe en yaha haa leeta ka lekkol fii tun ɗaɓɓugol ndiyan. Haray ɓe hayloo e saare nden fow. Woɓɓe rondike no bidonji ndiyan haa ko'e ɗen telniino. Yi'aa boobohun no pepii bidon rundu 20 litres, maa no rondii siyonje e sumbuuje ndiyan. Woɓɓe en ƴettiino bidonji, seppidiino e mun haa mo yiɗaa dense mun woo, a wi'ay tappirɗe basen. Maa yi'aa rewɓe no pepii bidonji ndiyan, no seppa quartier heɓi quartier. Sonjaa ko ɓe naɓata kon fii ɗaɓɓugol ndiyan, haalotaako. Ɓe heɓiroya ɗan karahan, ɓe arta ka suudu, tawa ɓurɓe e maɓɓe ɓen, moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗoo e yurminde ɓe, ko ƴettugol ɗan ndiyan ɗon kadi, bonnira no bonniri woo. Nde woɓɓe no yurmina ɓeynguure mun ɗen, naadana ɓe forage, woɓɓe ko yo aru, bonna diyal heɓii kalkal, heɓori karahan, hara kadi hino ŋerma ɓeyngu mun watta ɗon. E hino non ko ɓuri e sattude kon, suumayee ɓatike. Hay jooni fii ndiyan ɗan jittaaka. E ngal ɗoo kadi, ɓee ka SEG e ardiiɓe ɓen fii diye e ko wonaa ka nder leydi men haa ka saare men ɗoo, ɓe naaday yimɓe kadi e ɗaɓɓoygol ndiyan ka woɗɗi, hara hiɓe hoori. Enen hay jooni, ko ko ɗeya leyɗe wattiri ɓaawo kon, wonɗen e sonjaade fii mun. Hiɗen asa tun forageji no asirɗe woo. En jindidi e hoore men fii sonjaa ndiyan, tawde SEG on wontii sec. Hara le, ko forageji ɗin sukkata kon no wondi e tallallakkeeji fota, ko fewti hunndaari ndin. Kono ɓay en anndaa, hiɗen ukkii tun e asirgol ɗun no asirɗe woo. Awa haani ka ardinaaɓe fii diye ɗen ka men wattana yila e golleeji maɓɓe ɗin. Ɓe annda, wa nafa ndiyan alaa. Ɓayru si a nanii a ɲaamii, a yarii, a huppii, a lootike, a laɓɓinii ka wonɗaa ɗon, ko ndiyan. Haani ka SEG on wattana yila, hara wonaa tuma jamaa on immii woo, si ɓe huɓinoo ndun muraadu ɗon. Hara ɓe accaali haa jamaa on lanna monaade, immoo si ɓe inna ɓe huɓindaade ndun muraadu ɗon. Wassalaam.